Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Taruna Nindya Muhammad Jumratul Akbar, Notar 1901-296, absen 14, kelas Trasdar 33, dari kelompok 1. Di sini saya akan menjelaskan tentang pembuatan link dan konektor pada PTV vSIM. Yang pertama, kita klik bus data, lalu kita klik network setting. Selanjutnya kita pilih left hand traffic, diklik. Selanjutnya OK, continue. Cara membuat jalannya dengan cara kita klik link, lalu kontrol klik kanan, tarik sesuai jalan yang kita ingin buat. Di sini saya akan memberi nama jalannya adalah Jalan Hasanuddin. Lebarnya saya akan kasih 3 meter. Cara merapikan jalannya dengan cara kita klik kanan, lalu general spline, lalu OK, lalu kita rapikan sesuai jalan yang kita ingin buat. Sama seperti ini, kalau kita ingin membuat jalan di sebelahnya, kontrol, lalu klik kanan, tarik sesuai jalan yang kita ingin buat. Cara merapikannya sama seperti tadi, klik kanan, lalu general spline, lalu OK. Kita ikutin sesuai jalan yang kita buat tadi. Selanjutnya saya akan membuat jalan Imam Bonjol. Sama seperti tadi, klik kanan, kontrol, lalu klik kanan, Imam Bonjol. Kita masukkan freeway. Di sini juga kita masukkan freeway. Sama seperti tadi, untuk merapikannya general spline.
Jika ingin menambahkan titiknya, kita tinggal add point. Langsung otomatis akan menambah. Cara menyambung antar jalan dan tikungan ini dengan cara sama seperti tadi. Kontrol kanan, lalu kontrol, lalu klik kanan. Kita arahkan ke jalan yang ingin kita sambung. Sama cara merapikannya juga seperti tadi, general spline, lalu oke. Dia akan otomatis rapi. Di sini saya akan membuat satu lajur. Lebarnya 3,5 meter. Sama cara menyambungkannya kayak tadi.
Beginilah hasilnya cara membuat link dan konektor pada PTV vSIM. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.